case that had sent shockwaves through India's medical community. The Indian Medical Association President Dr. R.V. Asokan has condemned the lack of humanity in the alleged rape and murder of a second-year postgraduate student at R.G. Kar Medical College at Calcutta. The brutal incident, which was initially reported as a suicide, has brought attention to not only the devastating loss of a young medical professional but also the troubling mishandling of her case. Dr. Ashokan expressed deep sorrow over the treatment of the victim's family, who were subjected to what he described as an inhuman experience. He revealed that the relatives were informed it was a case of suicide, yet they were denied access to see their daughter's body for several hours. Furthermore, despite their pleas, the grieving parents were not allowed to meet with the college principal, leaving them in a state of confusion and helplessness as they tried to understand what had happened to their daughter. Humanity and empathy was conspicuously absent throughout this tragedy, Dr. Ashokan remarked. While speaking to Drug Today Medical Times, underscoring the systemic failures that have compounded the grief of the victim's family, the IMA president's words reflect the anger and frustration of a medical fraternity that is now demanding answers and justice. The case has amplified concerns about the safety of the medical students and professionals in India, who are increasingly vulnerable to violence both inside and outside the hospital. Yes, it is true that the relatives were informed it's a case of suicide. So there starts the dichotomy of which is the truth or whether there was an attempt. And later the parents were not allowed to see the body. It was delayed. They were not allowed to meet the principal. But they did catch a culprit, which has to be proved. But the next 4 days, no further movement was there. Now the CBI is at the job. And let us see what comes out. The central law, the minister couldn't give an assurance, and we are expecting him to act on that. That is why that we are withdrawing the services tomorrow, because nothing short of central law will satisfy the doctors across the country. It's about doctors. It's not about institutions. Okay. Doctors, wherever they are, whether they are in a private hospital, government hospital, private practice, or medical colleges, they will respond to the call of Indian Medical Association. Withdrawing routine services, emergencies and casualties will be attended to. In her scathing criticism of the alleged rape and murder of the second-year postgraduate student at R.G. Kar Medical College, Dr. Neelam Lekhi, chairperson of Mission Pink Health at Indian Medical Association, has severely condemned the authorities for their tardy and inadequate response. Dr. Lekhi's remark echoed the frustration of many doctors over the prolonged and insufficient justice in this horrific case, pointing out that IMA has provided authorities with sufficient time to act. Dr. Lekhi expressed her disappointment with the government's handling of the issue in an interview with Drug Today Medical Times. आईएमए का इसमें बहुत सख्त रुख है। हम लोगों ने आईएमए ने सरकार को, प्रशासन को एडिक्वेट टाइम दिया। जिस तरह से इस हीनियस क्राइम को, इस केस को हैंडल किया गया, ये बहुत ही दर्दनाक है, बहुत ही शर्मनाक है। अभी तक 8 दिन बीत चुके हैं, एक बंदे की खाली गिरफ्तारी हुई है, और जबकि इसमें आपने रिपोर्ट देखी है, इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि इसमें 1 से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं। अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है, और जो हमारे जूनियर डॉक्टर्स इसमें प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनके ऊपर भी अटैक हुआ है। तो हम लोगों का आईएमए का बिल्कुल क्लियर स्टैंड है कि हमारे को जल्दी से जल्दी उसको न्याय मिले, और हमारा सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट लेके आया जाए, और पीड़िता के परिवार वालों को एडिक्वेट कंपनसेशन दिया जाए, और हमारे हॉस्पिटल्स को सेफ जोन बनाया जाए, ताकि जब अदालतें और एयरपोर्ट सेफ जोन हो सकते हैं, तो हमारे हॉस्पिटल्स क्यों नहीं सेफ जोन हो सकते। और हमारे जो डॉक्टर्स हैं, जो इनह्यूमन वर्किंग कंडीशन में 36-36 घंटे ड्यूटी करते हैं, लेकिन उनके पास ड्यूटी रूम नहीं है, उनके पास वॉशरूम नहीं है, वो सब उनकी कंडीशंस इम्प्रूव की जाए। ये हमारी आईएमए
करने की डिमांड है। Dr. Sunil Singhal, Senior Vice President of Delhi Medical Association, meanwhile has expressed his shock and sharply attacked the authorities and the West Bengal government over the horrific rape and murder of the second-year postgraduate student at Arjikar Medical College. Speaking to Drug Today Medical Times, he said the incident has crossed the limits of cruelty. मेडिकल कॉलेज कलकत्ता में जो क्रूर हत्या और एक बहुत बुरी तरह से रेप किया गया हमारी एक बच्ची का, हमारे एक स्टूडेंट का, हमारे एक मेडिकल स्टूडेंट का, हमारे एक ट्रेनी का, हमारे एक पीजी स्टूडेंट का, वो बहुत ही नृशंस हत्या है। उस बच्ची को बहुत 47 जगह 48 जगह घाव दिए गए, आँखों में कांच चश्मा फोड़ के घाव बना दिए गए, उसकी बॉडी को 2 भागों में चीर दिया गया, पूरा पेल्विक गडिल 90 डिग्री पे फोल्ड कर दिया गया और उसका जहाँ तक फोरेंसिक रिपोर्ट के हिसाब से लगता है कि मल्टीपल टाइम रेप किया गया, क्योंकि जो सीमेन की क्वांटिटी या जेनाइटल से जो सिक्रीशंस इकट्ठी हुई हैं वो करीब 150 ml है। ऐसी घिनौनी हत्या और ऐसे घिनौने अपराध का हम सब लोग एक विरोध कर रहे हैं कि जो भी मुजरिम है उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, उन्हें सलाखों के पीछे भेजो। और हमारी सरकार से यही गुजारिश है कि जितने भी डॉक्टर हैं या हेल्थ केयर वर्कर हैं उनकी सेफ्टी प्रायोरिटी होनी चाहिए, उनको एक सेफ वर्क प्लेस मिलना चाहिए, उनका काम करने का स्थान काम करने लायक होना चाहिए।